Bien. Alors, c'était ça. Oui. Alors, chicos, bonsoir à tous. S'il vous plaît, si vous pouvez, oui, si pueden, allumez votre caméra, prendan su camarita. Así voy a poder verlos. Merci. Salut, Eddie. ¿Tu vas bien? ¿Estás bien? Sí, profesora, son varias clases que ya falté, por eso Mm. le preguntaba. No, no, Sí, tranqui. porque y estudio, no se pueden a veces. No, no, tranquilo. No te preocupes, más bien entra, así ya no te retrasas más. ¿D'accord? Bien. Sí, debe estar más seguida ahora. Sí, como sus compañeros siempre entran tarde, eso es lo malo, vamos a tener que resolver. Han hecho, ¿verdad? ¿Se acuerdan? Les había dejado de tarea todo esto y les dije, vayan haciendo. Es el cahier d'activité, el cuaderno de ejercicios. ¿Por qué? Porque ahora vamos a repasar todo lo que hemos visto. Pero antes de eso, on va finir ce partie, ¿sí? Vamos a terminar esta parte. Teníamos esta tarea de la anterior clase que yo me olvidé subir la Classroom. Entonces, ahorita acabo de subirla para que ya vayan poniendo sus cosas. Teníamos que hacer un email, ¿ok? Invitando a un amigo para que vaya a sus casas, o a su casa, perdón, y le tenían que dar una pequeña ruta y hacer le plan o el croquis. ¿Ok? C'était comme ça. Eso es lo que hay que hacer. Nos hemos quedado en esta parte. Para ya finalizar esta parte, oui, on va bien de faire ça. Vamos a acabar de hacer esto. Bien, c'était ça, oui. Ah, no, antes que nada. Chicas, Maite, Luz, ¿qué es lo que hemos visto en la anterior clase? ¿Se acuerdan? ¿O se han olvidado? La carta postal. Oui, exactement, la carte postale. ¿Qué más hemos hecho? ¿Vous vous rappelez ça? Hemos visto qué cosa. Algo bien importante, ¿se acuerdan? Ça, esa. Oui. ¿Vous vous rappelez, chicas? ¿Se acuerdan? Dans les cartes postales, en las cartas postales habíamos visto lo que era formalidad, ¿verdad? Desde lo informal hasta lo más formal. Entonces teníamos bisou, bis y je t'embrasse. Habíamos dicho que todos significaban besos, te mando besos, te envío besos. La cosa era la formalidad a las personas. Por ejemplo, a Madame Pascal, Adam, bisou, es algo neutro, formal. Ya aquí, Tesla informatique. Ah, pardon, c'était à l'envers, era a la inversa. Este es re formal, bisou. Ok, Tesla informatique, service, compatibilité. Teníamos bisou a una empresa, entreprise. Y luego teníamos aquí a alguien más cerca, que era qui, je sais pas, a un amigo, ¿no? Je t'embrasse. Eso es lo que habíamos visto, el grado de formalidad que teníamos acá, los lugares también, algunas cosas que hemos visto en los viajes que hicieron estas personas. No, c'est comme ça. Vamos a continuar esta parte de acá, chicos, y luego vamos a ir al taller d'activité. Entonces tenemos le point de langue que nos toca hacer. Ah, les adjectifs démonstratifs pour désigner quelque chose. Adjetivos demostrativos para hablar de algo. ¿Ya? En español nuestros adjetivos demostrativos van a ser el ese, perdón, eso, esa, esos, esas. ¿Sí? C'est comme ça. Entonces, en français tenemos estos de acá, pero on va compléter. Compléter avec les formes présentes dans les cartes postales et dans les textes de l'activité 4. Vamos a completar esta tablita, chicos, mientras vuelven a leer esto, ¿ok? ¿Dónde se presentan? ¿Cómo se presentan? ¿Con qué sustantivo? Y todo eso. D'accord, chicos, s'il vous plaît, vous devez faire ça. Oui. Tenemos singulier, pluriel, masculin, féminin. Tenemos ce pays, papa, plage. Papa, hôtel. Papa, ville. Pluriel, c'est château. Papa, montagne. Oui.
Allez, chicos, s'il vous plaît, completen eso. Pueden checar las cartas de acá, las postales que tenemos aquí, ¿sí? Allez, chicos, vous avez fini ça? Oui? Ou pas encore? Todavía. Pas encore, c'est bon. D'accord, pas encore. On va attendre. On va faire ça, oui. On va faire août. Vous avez fini, les gars? Oui? Oui, alors, on va corriger, oui, chicos, vamos a corregir. On doit avancer, tenemos que avanzar esta parte. Oui, bien. Alors, entonces, tenemos aquí les adjectifs démonstratifs pour désigner quelque chose, oui, singulier, masculin, ce pays, oui, ce pays. Le féminin, chicos, ¿qué sería? ¿Qué han puesto en femenino? Féminin. ¿Nadie? Oui. Plage. Oui, ok. Je vais noter, ok? Voy a anotarlo aquí. Comme ça, Luz, 7. Comme ça? Comme ça. Oui, ça va très bien. 7. Plage. Oui. Allez, hôtel. Qu'un puesto en hôtel? Masculin. Singulier. C. Perfecto. Pero, comme ça? C. Aquí tenemos algo importante, ¿verdad? Oui, ça va. 7. Ok, perfecto. Aquí se van a preguntar seguramente, ¿por qué tenemos dos masculinos? ¿Ya?
Tenemos ce pays, cet hôtel, cet hôtel. Precisamente aquí tenemos, muchachos, dos masculinos. ¿Por qué? Porque hay choque de vocales. Este C, no podemos decir ce hôtel, cet hôtel. Entonces, para evitar ese choque, se añade lo que es una T. ¿Ya? Parfait, très, très bien. Allez, pour ville, ville, chicos, ¿qué han puesto ahí? Oui, c'est. Quoi du plus? C'est Comme ça? Oui, ça va, les gars. Super bien. Entonces, ¿qué nos dice aquí? Que para el femenino no hay cambios. ¿Ok? Tenemos ce pays, cette plage, cet hôtel, cette ville. ¿Ya? Ça va. Allez, dans ce parti. Tenemos pluriel, ces châteaux. Y en montagne, ¿qué hemos puesto en montagne? Pardon. Oui? Parfait. C. Oui. Perfecto. Entonces tenemos ce, cet, C. O sea, solo tenemos tres. C, cet, C. Bueno, cuatro. C, cet, C. Esos van a ser el eso. Bueno, en este caso me equivoqué, es S. Ese, esa, esos, esas. ¿Ya? Ese, esas, esos, esas. Perfecto. Ce pays, ese país. Cette plage, esa playa. Cet hôtel, ese hotel. Cette ville, esa ciudad. Ces châteaux, esos castillos. Ces montagnes, esas montañas. ¿Ya? Su femenino y masculino no cambia, es el mismo. Oui, jusqu'à là, vous avez des questions. ¿Hasta aquí tienen preguntas o tout est clair? Todo está claro. la prononciación, s'il vous plaît. Oui, c'est le même, es el mismo. C'est, cet, c'est. Oui, c'est comme ça. Merci. C'est, c'est. Oui, on ne prononce pas la S ici. Ici, on ne prononce Profe, pas. una pregunta. Eddie? Cuando es femenino o masculino y empieza con vocal, ¿hay alguna diferencia? Sí. En este caso, ¿en pronunciación? ¿O dónde? Sí, en pronunciación. Ah, no. En pronunciación para nada. Tal vez solo se hace la liaison aquí. ¿Ok? Es cet hôtel. Cet hôtel. Empezando ya sea por H muda o vocal, se hace la liaison. Cet hôtel. En femenino no pasa nada porque aquí tenemos su T. Cette plage, cette ville. ¿Ok? Cette plage, cette ville. Le même. Oui. ¿Tout est clair, Eddie? ¿Está más claro? Está claro, profe. Oui, ça va très bien, chicos. Alors, on va faire, s'il vous plaît, l'exercice. Quel exercice? 15. Oui. La page 59. Quinze, está mi ejercicio 15. Oui, 15. Alors, chicos, vous devez faire ça. Oui. Allez, Maïté, s'il te plaît, est-ce que tu peux lire la consigne? Est-ce que tu peux lire la consigne? Complétez les commentaires avec C ou C. Oui, ça va très bien. Complétez les commentaires avec C, cette ou C. Très bien. Allez, chicos, s'il vous plaît, complétez ça. Après, on va corriger.
Oui, ça va. Allez les gars, vous avez fini? Pas encore. Pas encore, s'il vous plaît. D'accord, merci Luz, pas encore. Oui, c'était ça. Je mettrai comme ça suffit. Ça, c'est le mot. Oui. Avenue du promeneur. Je n'invite bien les touristes dans. Ça va, ok. Allez, nous pouvons corriger, chicos. Podemos corregir, oui. Oui, ça va. D'accord. Bien. Allez, s'il vous plaît, peut-être on va lire donc un. Je t'envoie ces 8 photos. Oui, photos. Ça, c'est le nom o el sustantivo. El nombre sustantivo con el cual va acorde el C, set, C. Oui. Denise. Les suivants. Photo numéro 1. Aquí está la photo. S'il te plaît, Marcelo, est-ce que tu peux lire? Oui. L'architecture de cette maison est vraiment originale. Oui, ça va, tu vas bien. L'architecture de cette maison est vraiment originale. C'est comme ça, Marcelo? Así? Oui, non. Non. Ouais, entonces, ¿cómo? Dis-moi, s'il te plaît. Épelle-le. Deletréalo. C-E-T-T. Oui.
Ça va très bien. C-E-T-T-E. Perfecto. 7. Parce que maison, c'est féminin, oui, es la casa. La maison. 7. Maison. L'architecture de cette maison est vraiment originale. Très bien. Allez, les suivants. Merci, Marcelo. Les suivants, s'il te plaît. Alex. L'architecture. Ah non. Tu connais cette avenue? Oui. Comme ça? Avenue est féminin? T'es sûr? C'est l'avenue. C'est un avenue. C'est une avenue. ¿Qué piensan, chicos? L'avenue. C'est bien. Très bien. Donc, ¿puedes leerlo todo? Tu connais cette avenue? C'est la célèbre promenade des Anglais. Oui, très bien. Bravo. Tu connais cette avenue? C'est la célèbre promenade des Anglais. Très bien. Merci, Alex. Oui, Luz? 3. Allez, Luz, 3. Oui. J'adore l'ambiance de ces marchés de province. Très bien, muy bien. Pero attention, on ne prononce pas la S, oui, no pronunciamos S. C. Oui, mais très bien. Solamente que estaba aclarando. Ah, no, ya, perfecto. Les marchés de province. Oui, très bien. Donc, j'adore l'ambiance de ces marchés de province. Très bien. 4, photo 4. Peut-être les Maïté. Oui, Maïté. Je ne vis pas ici, mais les touristes, non, il doit rester dans cet hôtel. Oui, ça va. Ok. Cet hôtel. C'est comme ça? Oui? C'est comme ça, Maïté? Ou peut-être double T? C'est comme ça. Comme ça, oui? D'accord. Bien. Parce que hôtel, c'est masculin, oui. Non, je n'habite pas ici. Mais les touristes, oui, touristes riches, descendent dans cet hôtel. Descendent dans cet hôtel. Très bien. 5, merci. 5, s'il te plaît. Eddie. Tu vois, c'est ciel bleu, c'est bleu, c'est soleil. Tonight, c'est les côtes. Très bien. Alors, entonces tenemos. Tu vois ce ciel bleu, ce soleil, c'est Nice. Ok, Nice es un lugar. Nice, c'est la côte d'Azur. Oui, ça va, chicos? Très bien. Allez, merci, Eddie. Photo 6. Roxana. Extrêmement. C'est un endroit, c'est parc magnifique. Oui, d'accord. Tu as dit c'est ou 7? Dijiste c'est 7. Très bien.
ça va très bien. Donc, j'aime cet endroit. Ahí está la liaison, chicos. Le parc, quoi? C'est C'est. C'est. Ah oui, très bien. C'est magnifique. Oui. J'aime cet endroit. C'est est magnifique. Pardon, est magnifique. Très bien. Photo 7, s'il te plaît. Luz. Luz 7. Oui, d'accord. Peut-être Marcelo 7. Oui. Ah, ces fleurs, ces couleurs, c'est extraordinaire et ça sent bon. Ok, ça va. Très bien. On a C comme ça ou avec S? Et avec S. Très bien. Ces fleurs, ces couleurs comme ça ou avec S? Avec S. Avec S aussi. Très bien. Donc, A, ces fleurs, ces couleurs, c'est extraordinaire. Oui, extraordinaire. Ese es E. Et ça sent bon. Et ça sent bon. Très bien. Alors, merci Marcelo. 8, s'il te plaît. Alex. De ma fenêtre, je vois ces jolies églises. C'est jolie église, comme ça. Oui. Alors, bien. C'est masculin ou féminin église, chicos? ¿Qué creen? C'est la église, pardon, c'est-à-dire c'est une église ou un église? Une église. Une église, oui, ça va. C'est-à-dire c'est féminin. Donc, on doit ajouter quoi? ¿Qué tenemos que añadir aquí? Cette. Perfecto. Bien, merci. 7. Très bien. De ma fenêtre, je vois cette jolie église. Très bien, chicos. Jusqu'à là, vous avez des questions. Hasta aquí tienen preguntas de vocabulaire, peut-être, ou pas. Tout est clair? Oui, je crois, tout est clair. Hein? Marcelo? Professeur, Oui. la photo 3, Oui. j'adore l'ambiance. Non entiendo muy bien la traducción de ambiance. Ah oui. J'adore l'ambiance. Biance. Oui, ambiance. Me gusta el ambiente en este caso. Me gusta el ambiente de esos mercados de Provenza. ¿No? De Provence. Oui, merci. De rien. Allez, qui d'autre? Tout est clair? Oh bien, ça va très très bien. Alors, on va continuer, oui. On va retourner la page. Cuando dice el numéro 4, Oui. no, je n'habite à Paris. Oui, ici. Luz, se cortó tu audio. Sí, la señal no está buena. Ah, oui, oui. Me he ido cortando. En el caso, cuando dice les touristes riches descendant, ¿cómo? ¿Es una expresión? Descendant. En este caso, chicos, tenemos el verbo bajar. ¿Cómo? ¿Sí? Bajar. En este caso, les touristes riches descendent dans cet hôtel. En este caso pueden decir que bajan en ese hotel. O se quedan, o arriban, o llegan. Ok, descendent. Ah. Descendant. Okay. Oui, on ne prononce pas E-N-T. Oui, ça va, très bien. Oui, alors, on va retourner la page. Quelle page? 53. 53, je crois. 53. Oui.
Alors, on va faire ce parti oui. S'il te plaît, Eddie, est-ce que tu peux lire la consigne 3? ¿Puedes leer la consigna 3? S'il les cartes portées, les répéter les informations. Oui, ça va très bien. Perfecto. Réalisez les cartes postales y répétez les informations. Vamos a leer, bueno, van a leer en este caso las cartas postales, las postales, y me van a encontrar esta información, s'il vous plaît. Por favor, chicos. 1. Le lieu. 2. Les activités. 3. Les impressions. 4. Les temps. Oui, y para eso, ¿qué necesitamos? Ah, tenemos que ver ça. Notre aide-mémoire. Vocabulaire, oui. Par exemple, donner ses impressions sur un lieu. S'il te plaît, Maïté, est-ce que tu peux lire les impressions? Puedes leerlas. C'est un endroit extraordinaire, magnifique et génial. J'ai. Ah, génial. Oui. C'est un pays de contraste. J'adore cette ville. Je passe des vacances maravilheuses. Merveilleuse. Merveilleuses. Oui, très bien. Muy bien, Maite. Ça va. Entonces tenemos donner ses impressions sur un lieu. Dar nuestras impresiones, ¿ok? De un lugar. Tenemos c'est un endroit, tal vez, extraordinaire. Es un lugar extraordinario. Magnifique, magnífico. Génial, génial. C'est un pays de contraste. Es un país de contraste, ¿ok? Nos encontramos en un país que es muy diferente al nuestro. J'adore cette ville. Yo adoro esta ciudad. Esta ciudad. Cette. Je passe de vacances merveilleuses. Paso vacaciones maravillosas. Merveilleuses. Oui, ça va. Allez, pour parler des activités, de ces activités de vacances, s'il te plaît, Marcelo, est-ce que tu peux lire? Oui. Je marche. Je visite des musées, la ville. Je me promène dans le parc, la ville. Je fais du shopping. Je me baigne. Baigne. Oui, ça va. Baigne. Très, très bien. Oui, entonces tenemos, pour parler de ces activités de vacances, je marche, je visite des musées de la ville, je me promène dans le parc, la ville, oui, je fais du shopping, je me baigne. Ça va très bien. ¿Qué tenemos? Yo camino, ça se marche. Oui, es el verbo marcher, caminar. Je visite des musées, la ville, visito museos, la ciudad. Je me promène dans le parc, la ville. Yo paseo en el parque o en los parques, la ciudad también. Je fais du shopping. Hago shopping o hago compras en este caso. Es que este shopping, ¿ok? Es más relacionado para ropa, ¿ya? Shopping. Si decimos compras, sería courses. En este caso serían compras en general como ir al supermercado para comprar ya sea comida, cosas, ¿ok? Pero este shopping es ropa. No. Je me baigne. Pardon, je me baigne. Tenemos, yo me baño. Oui, ça va. Dire le temps qu'il fait. Dire le temps qu'il fait. S'il te plaît. Luz, est-ce que tu peux lire?
Oh oui, peut-être la connexion de luz. Donc, qui d'autre? Ah oui. Alex, toi, s'il te plaît, essaye. Il fait beau, mauvais, Oui. il fait chaud, Il fait beau. froid, Merci. Merci les gars. Gracias Alex. Gracias Luz. Luz, yo sé que tu conexión está mal, así que t'inquiète, ¿ok? Tranquila. Bon, tenemos. Oui, c'est peut-être oui. Non, non, t'inquiète. Pas de problème. C'est pas ta faute. No es tu culpa. ¿Sí? Donc, tenemos il fait beau, mauvais. Il fait beau, mauvais. Il fait chaud, il fait froid. Il fait chaud, il fait froid. Que tenemos dire le temps qu'il fait. Decir el tiempo que hace, relacionado al clima. ¿Ya? Il fait beau. ¿Cómo lo traducimos? Hace un buen tiempo. Literalmente hace un buen tiempo. ¿Ok? O sea que es un lindo clima. ¿Ya? Il fait beau. Si lo traducimos literalmente, significaría hace bello. ¿Ok? Hace bello. Entonces, hace un buen tiempo. Hace un buen tiempo. Il fait mauvais. Perdón, mauvais. Il fait mauvais. Hace mal. Entonces, hace un mal tiempo. Hace un mal tiempo. Tenemos il fait chaud. Esto ya está más fácil. Hace calor. Il fait froid. Hace frío. ¿Ya? Este es netamente impersonal. Para hablar del tiempo se utiliza siempre il fait beau, il fait mauvais, il fait froid, il fait chaud. Oui. Entonces, chicos, s'il vous plaît, vous devez faire ça. Oui. Et vous devez trouver l'information dans les cartes postales. En las postales. Necesitamos quoi? Le lieu, les activités, les impressions, le temps ou la météo. Allez, chicos.
Bien, chicos. Nous pouvons corriger. Podemos corregir, oui. Bien, les gars. On va corriger, d'accord? Vamos a corregir. Bien. Pour la première carte postale, oui, la première carte postale, quels sont, dans ces cas, les lieux, les activités, les impressions, les temps? Tout d'abord, quelles sont les activités? ¿Cuáles son las actividades que hacen aquí? Je fais de... Oui, je fais quoi, Luz? Je fais du shopping. Très bien. Je fais du shopping. Oui, très bien. Dans shop. Et je téléphonais mon... Non, eso solo. Oui, solo eso. J'ai fait du shopping dans un souk. Oui, souk. Ok. Merci. Très bien. Alors, quelles sont les impressions? Les impressions. Peut-être... Oui, Luz? C'est extraordinaire. Oui, très bien. C'est extraordinaire. Oui, très très bien. L'expression, c'est extraordinaire. Es extraordinario. Wow. Bien. Alors, s'il vous plaît, le temps, c'est-à-dire la météo. Peut-être Marcelo, quel est le temps? Oui, il fait très chaud. Oui, il fait très chaud. Tu as raison. Combien? Cuánto, Marcelo? À 30, 36 degrés. Degrés? Degrés. Oui, degrés. Ça va très bien. Lo había anotado el anterior, chicos, pero creo que se me ha bugueado, ¿se acuerdan la lap? Entonces ya no pude. Entonces, lo voy a anotar otra vez. Degrés Celsius. Oui, c'est comme ça, Celsius. Tenemos 36 degrés Celsius. Bien. Très bien. Quel est le lieu? ¿Cuál es el lugar, chicos? Merci, c'est ça. Les pyramides. Oui, les pyramides, c'est-à-dire Égypte. Égypto. Très bien. Allez, les suivants. Bien. Quelles sont les activités? Bien. Quelles sont les activités, chicos? Oui, peut-être. Je marche. Oui, ça va, très bien. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Je marche. Oui, marche. ¿Qué más? Je visite les musées. Oui, je visite les musées. Oui. Quoi du plus? ¿Qué más? Je me promène dans Central Park. Très bien. Je me promène dans Central Park. Très bien. Je marche. Je visite le musée. Je me promène dans Central Park. Très bien. Allez, quelles sont... Oui, les expressions. Chicos, les expressions. Ou il n'y a pas d'expression. O no hay expresiones. Oui, peut-être, s'il te plaît. Daniela, quelles sont les expressions? J'adore cette ville. Très bien. J'adore cette ville. J'adore cette ville. Très bien. Il y a d'autres, imaginez, ouais. C'est l'unique, c'est la unique. Donc, ah oui. Quel est le temps?
Peut-être où il n'y a pas du temps. Peut-être, s'il te plaît, Eddie, quel est le temps? Nous informe ça, nos informa. Imaginez les restaurants. Oui, no, dans ce cas no, en este caso no. Pregunto, ¿cuál es el tiempo? ¿Cuál es el clima que hace ahí? ¿Nos informa esta carta postal o no? No. Oui, vous avez raison, chicos. Merci. Non, il n'y a pas du temps. No hay tiempo. ¿Ya? Très bien. Donc, quel est le lieu? ¿Cuál es el lugar, chicos? New York. New aux York. États-Unis. Oui, aux États-Unis, ça va très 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 bien. Aquí no informa, oui, peut-être New York. Non, no informa, pero Central Park. Très bien. Allez, le dernier et l'ultimo. Quelles sont les activités? ¿Cuáles son las actividades, chicos? Activités avec verre. Oui, Le carnaval. les activités. Las actividades. Oui. Creo que actividades. Perfecto. No menciona actividades, oui. Deuxième ville dans cet immense pays. Hier, l'Amazonie, aujourd'hui, une magnifique plage. C'est un pays des contrastes. Il fait beau. Le carnaval commence demain. 4 jours de samba non-stop. Je t'embrasse, Monique. No nos dice exactamente qué hace. ¿Ya? Entonces, il n'y a pas des activités. No hay actividades. Donc, Ah oui, les expressions. Les impressions, chicos, ¿cuáles son? Une magnifique plage. Ouais, peut-être une magnifique plage. Ça, waouh, no puedo. Ok, no. De contraste. Oui, très bien, ese es más específico. C'est un pays des contrastes. Oui, c'est un pays des contrastes. Y también podemos poner une magnifique plage. Magnifique, oui. Magnifique, c'est un pays des contrastes. Donc, quelle est la météo, chicos? Avec ça, je pense. Profesor, una consulta. Sí. ¿Podría ser también cet Il fait beau. immense pays? Cet immense pays. Peut-être, je crois. Sí, puede serlo. Es una impresión, ¿no? Es un grande país, es enorme. Cet immense pays. Oui, pourquoi pas? ¿Por qué no? Bien, alors, le climat, c'était il fait beau. Oui, oh zut, horrible. Il fait beau. Hace un buen clima. Très, très bien. Ah oui, quel est le lieu? El lugar, chicos. Rio de Janeiro. Oui, c'est ça, non? Rio de Janeiro. L'Amazonie. Plus spécifiquement, peut-être. Ouais, sí se encuentra ahí, ¿no? D'accord. Ça va, chicos. Jusqu'à là, vous avez des questions. Hasta aquí tienen preguntas, pas des questions. Tout est clair. Oye, profesor, en la segunda carta de Nueva York, en la anterior clase veíamos esa expresión de imagine la avenue la plus chic du monde. La plus chic, ¿puede ser una impresión? La plus chic. Oui, je crois. Yo pienso que sí podría ser, a pesar de que aquí no nos menciona. ¿Sí? Peut-être. Pienso que sí podría ser. La plus chic. La plus chic. La plus chic du monde. La más genial. ¿Ya? La más genial del mundo. Peut-être aussi génial. Y como segunda actividad en la misma carta dice
visit Chinatown, eso igual creo que es una... Cuenta como actividad. Je visite Chinatown. Ah, oui, tu as raison. Je visite, oui, yo visito. C'est vrai. Merci Marcelo. Je visite Chinatown. Ça va, très bien. Merci les gars. Bon, alors on va continuer ça, oui. Estamos acabando esta parte, por favor. Oui, dire. Ah, nos falta esta parte. D'accord. Bien. Tenemos point langue. Écrire à ses amis, sa famille. S'il te plaît, Daniela, est-ce que tu peux lire la consigne A? Écrit à ses amis, sa famille. Oui, A. Retrouver dans les 3 cartes les formules pour commencer et pour terminer. Merci. Tenemos retrouver dans les 3 cartes les formules pour commencer et pour terminer. Tenemos que encontrar en las 3 cartas postales las fórmulas, ¿ok? Las palabras que se utilizan para comenzar y para terminar. Por ejemplo, aquí, ¿qué tenemos? ¿Cómo inicia y cómo termina, chicos? Chère maman. Parfait. Inicia con chère maman, querida mamá, chère maman. ¿Y cómo termina? Avec. Bisous, Annie. Perfecto. Bisous, Annie. Perfecto. Esto es lo que, entre comillas, tienen que memorizar. ¿Por qué? Porque normalmente este tipo de formatos es lo que se fijan los examinadores de los DELF, ya sea para cartas, para emails, para postales, esas cositas. Entonces tenemos chère maman, bisous, Annie. Aquí, ¿cómo inicia? Oui. Salut les filles. Très bien. Salut les filles. Salut les filles. Hola chicas. Y termina avec. Bis. Oui, très bien. Perfecto. Termina más específicamente, incluso aquí, ¿ok? Con à bientôt. Au bureau avec les photos. À bientôt. Desde aquí ya se está despidiendo, si se dan cuenta. Hasta pronto en la oficina. À bientôt au bureau avec les photos. Bis, Catherine. Lo mismo acá. Desde aquí ya se despide. Je te téléphone à mon retour. Te llamo en mi retorno. O a mi vuelta, si quieren. Ya desde ahí ya se está despidiendo. Je te téléphone à mon retour. Bisous, Annie. À bientôt au bureau avec les photos. Bisous, Catherine. El tercero, chicos, ¿cómo inicia? Cher Max. Perfecto. Cher Max. Es decir, cher para masculino y el mismo acá, cher para femenino. Simplemente cambia la escritura. Même pronunciación. Bien. ¿Y cómo finaliza, chicos? ¿Desde dónde? T'embrasse. Je t'embrasse, Monique. Parfait. Merci, les gars. Gracias, chicos. Je t'embrasse, Monique. Je t'embrasse, Monique. Listo. Como este es mucho, mucho más informal, ¿verdad? Habíamos hablado de eso. Se dan cuenta que no hay una frase para despedirse, como por ejemplo, je te téléphone à mon retour, peut-être à bientôt au bureau avec les photos. Y a pas, no hay. Oui? Ça va. Alors, on va faire B. Oui, B, s'il vous plaît. Oui. Alex, est-ce que tu peux lire B? Complétez votre liste avec les formules suivantes. Parfait. Très bien. Complétez votre liste avec les formules suivantes. Tenemos cher ami, amicalement, coucou, ma chère, Sonia, amitié, mon cher Paul.
¿Y qué tenemos? Cher ami, queridos amigos, amicalement, amistosamente, coucou, hola, ma chère, mi querida Sonia, en este caso, ma chère Sonia, amitié, amistades, y mon cher Paul, mi querido Paul. Entonces, lo que tenemos acá, podemos usar también esto, ¿d'accord? Según qué, el grado de formalidad. Por ejemplo, chicos, cher ami, ¿es formal o informal? ¿Qué piensan? Cher ami. Informal. Informal, oui, vous avez raison, informal. Amicalement, despedida. Formal e informal, ¿qué piensan? Formal. Formal, oui, peut-être, c'est formal. Es mucho más formal que, en este caso, salut, digamos. Bien. Coucou, inicio, coucou, ¿formal o informal? Informal. Perfecto, informal. Ma chère Sonia, ¿formal o informal? Formal. En este caso va a ser formal. Y ma chère Sonia. Tenemos amitié, ¿formal o informal? Informal. Ok, en este caso sí va a ser formal. Ok, amitié, amistades o amigos, como quieran llamarlo. Bien, mon cher Paul, ¿formal o informal? Formal. En este caso va a ser formal. Ok, formal e informal podemos decirlo. Este ma chère Sonia y mon cher Paul están como en un grado de neutro. Ok, neutro, comme ça. D'accord. Pour mieux comprendre. Una consulta. Oui. ¿Cómo yo hago la diferencia entre lo que es formal y lo que se considera personal? Oui. En una carta formal en español no ponemos mi querido Paul, por decir. Eso es algo muy personal, no es informal, pero es algo muy personal. Mi consulta es cómo yo diferencio en francés aquellas frases que las tengo que considerar como formales y las que tengo que considerar como a nivel personal, a nivel más familiar, más íntimo. Oui, t'inquiète. Muy buena pregunta, Roxana. Merci. Esto, chicos, sí existe como en español, ¿verdad? Muy respetuosamente, como escribimos en cartas. Podemos decir que las cartas son algo muy peligroso. Lo mismo en español. Y lo raro es que nosotros no sabemos escribir cartas. Escribimos cartas, y eso he visto en muchas personas, como si fuera un mensaje normal, como si fuera un email a un amigo, a pesar de que estemos escribiendo, no sé, al director de la universidad y todo eso. ¿Ya? En francés, y esto de las cartas se lleva en el nivel B2. Ahí ya estamos viendo esa parte. Pero sí hay palabras para eso. Por ejemplo, ya no vamos a poner, qué sé yo, a tu jefe. Y no vamos a poner cher chef, querido jefe. No ponemos eso. Ponemos monsieur, no sé cómo se llamará, por ejemplo, Pérez. Monsieur Pérez. Coma. Ahí acaba tu introducción. ¿Ok? O sea, esta parte de salut les filles, eso es Monsieur Pérez. ¿D'accord? Coma, abajo. Ahí ya redactas. Je vous écris au nom de no sé qué. Te escribo en el nombre de la oficina tantos. Bien, ¿qué más se puede poner? Si ustedes no conocen el nombre, el apellido de la persona, ponen el cargo. En este caso, Madame, Monsieur. Le directeur, oui, el director directamente es, le directeur. Ou peut-être la directrice. Directrice, comme ça. Coma, y ahí ya va abajo.
Esa es la diferencia, si se dan cuenta, entre algo súper sencillo como es una carta postal y a una carta formal. D'accord? C'est monsieur, madame, monsieur le directeur, merci, madame la directrice, comme ça. Y luego ya ponen, qué sé yo, je vous écris au nom du bureau. Je vous écris au nom du bureau. À La Paz, ouais. À La Paz, au cause, je sais pas, à cause de quelque chose. Algo como así. Y ahí explican su situación. E incluso, chicos, para hacer cartas, siempre tiene que haber lo que es una estructura. ¿Ya? Y las personas que trabajan con eso deben saberlo muy bien. Hay una estructura para eso, para no redundar, para no hablar lo que sea. ¿D'accord? Eso es parte de la redacción. Y lamentablemente no se la practica mucho. Pero aquí los franceses les encanta eso. Y ya desde ya les digo, muchachos, que hay que saberse muy bien lo que es argumentar. Argumentar, exponer, explicar de forma coherente y ordenada. Eso es lo malo del francés. No, honestamente, nunca había visto eso en otros idiomas. O tal vez yo nunca he prestado atención. En francés sí, y piden bastante para probar ciertas cosas. Y como ça, ¿sí? Pero más que todas estas cosas se ven en un nivel un poquito más avanzado, que va a ser el B2. Ahí sí pulen todo lo que es redacción de cartas, cosas complicadas de oficina y demás. Porque de hecho ese nivel está hecho para eso, está adecuado para eso. ¿Sí? C'est comme ça. ¿Ça va, Roxana? Profesora, quería acotar a lo que estaba comentando. Oui. Tenía una compañera que ha postulado a una beca para Francia, pero le pedían que su motivación, carta, esté bien fundamentada, bien argumentada, todo. O sea, ha sido bien exigente la embajada de Francia. Oui, c'est vrai. Merci. Tienes mucha razón en eso. ¿Ok? Ça, c'est la lettre de motivación. En español no manejamos una carta de motivación. ¿Qué es una carta de motivación? En Francia te piden todo el tiempo. Y es más, para becas, para postulaciones, en este caso hay uno que es para asistentes lingüísticos, para irse a Francia y enseñar español, y eso es lo que yo quiero hacer también. Es como que te piden la redacción avanzada. Y no una redacción, supongamos, de que escribes 500 palabras, escribes 10 hojas y le envías eso, no. Una hoja basta. ¿Por qué? Porque tienes que ordenar tus ideas bien, de forma coherente, ordenada, organizada. Eso es lo malo, ¿no? Como les dije, en otros idiomas no he visto. Los que saben otros idiomas me podrían decir si es que es así también, en esos niveles, o no. Bueno, eso es del francés, muchachos. Mais bon. C'est comme ça. Ça, c'est la lettre de motivación. Y también, si no me equivoco, en este libro, no, en el segundo libro creo que vamos a aprender a hacer una letra de motivación, una carta de motivación, para todo. Para postular un trabajo, para postular a becas, para postular a, ¿qué más será? Para añadir lo que es tu CV, a tu CV y todo eso. Donc, c'est comme ça, chicos. ¿Oui? ¿Vous avez des questions? ¿Más preguntas? Yo una pequeña, profesor. Cuando escribe Monsieur le Directeur, ¿es necesario colocar el artículo? Sí, es necesario. Literalmente estamos diciendo aquí, señor director. En francés decimos Monsieur le Directeur, Madame la Directrice, como también cuando les digo Salut les filles, salut les gars, hola chicos, hola chicas, sigo diciendo le, si se dan cuenta. Salut les gars, hola chicos, directamente. Les gars, salut les filles. ¿Sí? C'est comme ça. Siempre se utiliza el artículo ahí. De rien, Marcelo. ¿Otra pregunta, muchachos? ¿Sí? Podemos resolverlas. D'accord, ça va. A ver, yo tengo una pregunta para ustedes, muchachos. ¿Alguno está interesado en postular
algún tipo de becas de la Embajada de Francia o Campus France? Oui, Marcelo, oui. Les autres? Bien, los demás chicos pueden levantar la manito, hacer el pulgar, lo que quieran. ¿Sí? O nada. Eddie también, toi. Perfecto. Donc, Roxana también. Ah, no, perdón, Luz también. Perfecto. Bueno, si tienen preguntas, hay las páginas, pero también pueden preguntarme, ¿no? Como les dije, hay esta parte de ser asistente lingüístico en Francia, que es hasta los 35 años. Entonces, hay tiempo, yo pienso, que piden como mínimo francés B1. Y está fácil de alcanzar, muchachos, pero necesitan el DELF, y eso solo lo da la Alianza Francesa. Así que a mí me encantaría prepararlos lo que se pueda para que se pueda dar cualquier DELF. ¿D'accord, chicos? Entonces, muchas pilas con eso. Y sí, desde ya les digo, es muy importante esto de la redacción, de organizar bien tus ideas y todo eso, porque eso es lo que aprecian, eso es lo que piden. Ellos viven así. Y para nosotros es un choque cultural muy grande. Para mí sí lo fue, porque yo escribía cómo pensaba o cómo hablaba, ¿no? Entonces no me organizaba nada y ahí me di cuenta que mis ideas eran tan incoherentes, no se relacionaban ni nada de eso. Entonces así, muchachos, d'accord? Bien. Alors, c'est comme ça. On va passer dans ce parti. Oui, on doit faire ça. Oui, on doit faire ça. C'est ça. Indiquer la provenance, la destination. Oui. Indiquer la provenance et la destination. C'est quoi la provenance? C'est quoi la destination, chicos? ¿Qué creen que sea? Provenance, destination. ¿Qué página? Perfecto. Tal vez algo como de dónde proviene y a dónde va su destino. Perfecto. Procedencia. Procedencia. Procedencia, destino. ¿Sí? La provenance, la destination. Tenemos aquí, on va faire ça. Écoutez l'enregistrement et répondez. Qui parle? Quelle est la provenance de la lettre? Choisissez le timbre qui correspond aussi. Okay, tenemos que corresponder. Tenemos que elegir el timbre. En español es timbre, ¿verdad? La pequeña estampilla. Estampilla, timbre. Al cual corresponde. Por ejemplo, on va lire ça. Tenemos 1, 2, 3. Tenemos 3. S'il te plaît, Marcelo, est-ce que tu peux lire un? ¿Puedes leer uno? Oui. Destinataire, Max Jackson. 32 ist 60 Main Street, New York. Oui, États-Unis. Très bien. ¿Lo sigo leyendo los demás? Esto de acá, lo que he escrito. Oui. Marc Girard, 27 Avenue Verdier, 9 2 1 2 0 Montrouge. Oui, ça va, Montrouge. Très bien, merci Marcelo. Entonces tenemos aquí le destinataire, l'expéditeur. C'est quoi l'expéditeur, chicos? C'est quoi l'expéditeur? C'est la personne qui va envoyer ça, oui, está enviando la carta. Le destinataire, el destinatario. ¿Cómo se dice en español expéditeur? C'est remitente? Oui, expéditeur. Peut-être? Oui, c'est ça, remitente. Donc, si se dan cuenta aquí, la persona, l'expéditeur, est français. Es francés. Es Marc Gérard. Oui. Et le destinataire est peut-être américain. Es de Estados Unidos, yo pienso. Por eso está 32 East 60 TH. D'accord? C'est comme ça. États-Unis. Oui, ça va. C'est bien. États-Unis. Ça va. Bien. Alors, s'il vous plaît, Daniela, est-ce que tu peux lire 2? El 2.
Oui, Daniela. Victorio, Vanetti, Oui. Via, Bleu, Turco, 80, 11. 11, Oui. 80, oh non, 40, Mhm. 12, 3, Oui. Bolo, Italie. Italie, ça va. Alors ça, l'expéditeur. Michel, Tourson, Mhm. France, cours de théâtre, Mhm. 33, 000, Oui. Bordeaux. Oui, ça va très bien. Merci. Entonces tenemos aquí. Le destinataire peut-être est italien. Oui, italien. Voilà l'Italie. Vittorio Vanetti. Turco 91, Bologne. No sé. Très cliché, chicos. Bien. L'expéditeur, c'est français, oui. Michel Toussaint. 15 rue du Théâtre, 33000. Bordeaux. Très bien. Le dernier, pour finir. 3, s'il te plaît. Luz, est-ce que tu peux lire 3? Oui, Sandra Vieira, Juan para 12, 53, Apio 21, 0, 1, 12, 2, 80, 00, São Paulo, Brésil. Oui, très bien. Alors, l'expéditeur. Cécile Berthoud, 14 rue des Plaines, 7514 Paris. Oui, très bien. Ça va. Entonces tenemos le destinataire. Bon, la destinataire est peut-être brésilienne. Oui, brésilienne. Sandra Vieira. Bien, c'est ça. Voilà, Brésil. Oui, Vieira. C'est difficile, chicos. Alors, l'expéditeur, c'est française. Oui, c'est pas français, c'est française. Parce que c'est une femme. Es una mujer. Cécile Berthaud. Oui, ça c'est, creo que este es un 7. D'accord? Tenemos 74 rue de Plantes, 75014 4, Paris. Oui, ça va. Alors, qu'est-ce qu'on va faire? Tenemos 5 minutes. Esperemos alcance. Oui. Entonces ya vimos que los expéditeurs, ok, van a ser franceses. Et le destinataire van a ser américain, italien et brésilienne. Oui. Alors, on va écouter l'enregistrement et on va répondre. Oui. Qui parle? Quelle est la provenance de la lettre? Choisissez le timbre qui correspond. ¿Quién habla? ¿Quién es el provenance? On a dit quoi? Ah, la procedencia. ¿De dónde es la procedencia de la carta? Y también, ¿qué estampilla corresponde a cuál? Tenemos A, B, C. On va écouter ça, chicos, s'il vous plaît. Quelques 5, 2, 2, sección 3. Mi cuello. Attends. Esperen, chicos, esperen. Leçon 3. Oui, c'est ça.
Ça va. Alors, qu'est-ce que vous avez compris, chicos? C'est comme ça, oui. ¿Qué han entendido? Qui parle? ¿Quién habla, chicos? Peut-être lui, peut-être lui, peut-être lui. Se escuchó con eco, profesora. ¿Ah, sí? El audio. Oui. Sí. Ay, lo siento, no sé por qué. Alors, je verrai, oui. Alors, un moment. Alors, laisse-moi voir, ok, déjenme ver esto, chicos. Pourquoi está tan bajito? Oh, d'accord, je pense. Oui. Bien, ça va, chicos? Qui parle? Le facteur, oui, le facteur, l'homme, l'enfant. Quel timbre est belle? A, B, C, peut-être. Par les trois, les facteurs, Oui, par le... l'enfant, Oui, trois. le 3. Oui, c'est... Nombre est chinois. Oui, c'est vrai, chinois. Il est chinois, il vient de loin, a dit. Viene de muy lejos, il vient de loin. Il est chinois, es chino. C'est un bon timbre pour ta collection. Es una buena estampilla para tu colección. Y c'est comme ça. Entonces va a ser este de acá, chicos. Ay, ¿por qué no raya? Ah oui, c'est comme ça. Peut-être ça. ¿No sería la A, profesor? Mais oui, pourquoi? Le panda. Ah oui, c'est vrai. C'est vrai. Esto es más chino que esto es más japonés, pienso. Oui, Oui. la C indica USA. Ay, cierto, chicos. C'est vrai. C'est vrai. Donc, ça, c'est aux États-Unis, l'Autriche et Chine. C'est vrai. Oui. Merci, Marcelo. Alors, entonces, avec ça, oui, on a fini. On va faire ça. Espero que mañana podamos terminar, d'accord, chicos, esta parte, porque ya tenemos que ver lo que es el mini test que hay siempre después de cada lección y a ver qué tal. D'accord, chicos? Oui. N'oubliez pas, chicos, de subir su email que habíamos hecho el anterior. Ya he puesto recién hoy, si es mi culpa, la tarea en Classroom, d'accord? Donc, vous devez prendre la photo, tienen que tomar la fotito y subirlo, nada más. D'accord? Bien, avec ça, chicos, on a fini, s'il vous plaît. Allumez votre caméra. Ça, c'est pour l'appel, pas la liste. Oui, ça va très bien. Allez, allez. Merci. Donc, souriez les gars, s'il vous plaît. 1, 2 et 3. Bien. Espérenme, algo pasó, chicos. De nuevo. 1, 2 et 3. Merci. Gracias, chicos. Alors, on se voit demain, d'accord? Nos vemos mañana. Au revoir. À demain, chicos. Bonne soirée à tous. Buenas noches a todos. Bonne soirée. Ouais, merci. Au revoir.